Lŏ kkuh kơ ayŏng adei. Khăp kơ lei, pă lei, mă hdĭp mă lei ayŏng adei. Hmei ruă leh anôk knưl ayŏng adei, knưl dŏ mmuñ tơ ƀuh leh hlăm video đa hư dih anăn. Anei kâo hriăm trang hmei dôk mkra mơh, dôk mkra ƀiă ƀiă ayŏng adei, dôk mkra ñu pia ngă dŏ hoa văn, drei lač ngă kơ druih, knuih. Năng dŏ drei mâo hlăm klei hdĭp djuê ana drei, hlăm klei ƀuôn sang drei, hlăm lăn čar drei. Drei mâo mnuih ƀuôn sang, drei mâo anăn knŭk kna, drei mâo anăn lăn čar, drei mâo mnuih ƀuôn sang, truh djăp mta jih jang drei bi hdĭp ayŏng adei. Anei tlam anei mâo hjan ƀiă ayŏng adei, jăk leh anăn jing đa kmŭn, đa ktơr, đa mdiê, hmei leh leh mơh jing krăk, jing năng leh ayŏng adei. Tlam anei kâo wĭt mơ̆ng bruă hriê ƀơi anei ayŏng adei. Snei hmei kơ ngă anei knưl dŏ mmuñ ayŏng adei. Snei hmei kơ ngă anei. Hmei amâo krŭ ôh hmei dê ayŏng adei. Snăn, hmei amâo krŭ ôh, hmei knŏng mdơ̆ng klei hdĭp ƀuôn sang đuč. Bi êdah klei hing ang djuê ana pô đuč. Ta lač krŭ anei jing ƀơ pô dôk hlăm čar êngiê anei, ƀơ̆ng čĭm ƀơ̆ng kan đĭ êdeh êdâo. Drei blŭ krŭ anăn kăn djŏ lŏ mơh ti anăp ƀuôn sang. Snei hmei ngă rup ayŏng adei, rup kahan drei hơi anei. Snăn amâo mdei ôh hmei ngă bruă ayŏng adei. Anei kpan leh leh mơh, leh anăn, anei anăn gơ̆ng mrai, anôk drei kă čeh, đa mâo ƀĭng găp Mi, đa mơ̆ng thành phố anei thành phố ti, drei ngă leh, đa hơi dih anăn, brei ti kơ năm pe ti čeh anăn leh anăn drei mâo êpul kdŏ ti djiêu. Leh anăn mâo mnuih tông čing ti djiêu, snăn hdră ngă mâo lu mta ayŏng adei. Anei ka leh ôh ayŏng adei, rup čing, rup čeh, hmei ngă dôk. Snăn hmei wĕ ayŏng adei, wĕ anăn lŏ ngă ti mtih hlâo. Snăn. Snei gơ̆. Ngă guôp mă ti dlăng ayŏng adei. Đa rup kŏ êman, čhiăm gru, hư dih anăn, snăn hmei ngă. Ayŏng adei, dlăng eh, siam eh, mngač eh, kyâo leh kƀao leh anei ƀiă wĕ ayŏng adei, anei. Rup čeh drei, anei rup čing drei anei, anei rup čeh anei ayŏng adei, anei rup čing ka leh ôh anei. Mdjiê dih anăn, lŏ bi leh. Dih anăn rup čhiăm gru drei dih anăn. Dih anăn, čeh drei, jing anei yơh pia knuih, kdruih, ênuah drei yơh anăn. Ayŏng adei, snei. Jing hmei bi leh leh, dŏ klei knưl dŏ mmuñ anei ayŏng adei. Leh anăn hmăng hmưi kơ tar ƀar anôk mnuih ƀuôn sang drei dôk hdĭp hlăm Phần Lan, Canada, Thụy Điển, djăp hlăm tar dih anăn drei čiăng đru, support bruă ti anei. Jing sa klei jăk yơh, jing anei leh hmei bi leh leh sang dlông awan anei. Leh knưl dŏ mmuñ anei. Hmei lŏ bi leh anăn ñu knưl dŏ, knưl tâo yang. Leh knưl tâo yang anăn hmei mĭn ngă anôk sang Aê Diê. Leh anăn ngă sang hră ayŏng adei. Leh anăn mkra lăn klông ƀơi anei ñu siam ƀiă, đa čiăng kơ mâo đa djăp boh sang hră anei dih anăn hruê êma. Arăng ngă klei cắm trại kơ phung hđeh anăn ba phung hđeh hriê hriăm, hriê dlăng klei tha kreh drei. Jing drei mâo anôk digơ̆ êbat hiu, mâo anôk digơ̆ hlăp lañ, anôk playground mơh drei čiăng ngă anôk hđeh hlăp lañ anăn, drei lač playground. Ngă tinăn jing sang eh m'iêk drei djăp mta dih anăn jing anei yơh ñu pia msĕ si anôk knơ̆ng dhar kreh djuê ana drei yơh anei, amâo lač đẳng cấp dih, amâo lač đẳng cấp dih ôh, jih jang dŏ drei pô leh ơ̆i leh ƀơi anei, snăn. Đăm mâo klei kmĭn kdơ̆ng wĭt ôh, snăn ayŏng adei, kyuadah hmei ƀuh. Trŏk ñu dôk lă lar, jing klei hdĭp ñu dôk lă lar ayŏng adei. Klei djiê ñu mâo, ƀiădah anăn klei hdĭp ñu lă lar. Klei hdĭp lă lar lĕ, klei anăn hing ang lĕ, anăn dŏ. Drei kiă kriê ñu, drei bi hdĭp ñu, gưl drei, gưl anak čô drei ñu kdlưn hĭn. Gưl čô čă drei ñu kdlưn hĭn. Anăn jing anăn Đêga drei ñu amâo luč ôh. Klei hing ang djuê ana drei ñu amâo luč ôh. Boh blŭ kdrăp drei ñu amâo luč ôh. Djăp mta ñu hdĭp, tơdah drei mĭn bi hdĭp ayŏng adei snăn.